guys. Lambak laguan guys. Yuta guys. Kani patago ni dili guys. Gagihanan sa mga mupalit guys. Kani ang patagon. Sa hindi tanawon guys. Baka guys, patagon guys, patag. Baka na tugyuta, ini patag. Patag na gamay guys. Wala rin hindi pagihan sa kuwan ba. Mga customer guys. Para sa tindahan guys. Ato na ito gamay. Patag na gamay guys. Patag na gamay. Okay guys, thank you for watching guys.